Hello sopite ho, tuni nikhon Thina Thei Lungset kiti thusim isei ban jom u chu ana ngai kit tau hite. Thusim amasa part 1 ana mu lou hon comment a hi kahin koi ding ahin, ina ngai nom leu ina ngai thei diu ahi. Thusim chu pan pai tau hite. Ngangai chu kiletsah thim jongle amin le akhomin akihet phat in, Minthang chu akipah lheh in, jinga kona laitol leng pan din akigong tai. Concert kichai in amaho thum jong Minthang car in ahung kile tol kit tauve. Janin maimit jong sing thei louvin, alungset Ngangai chu alupna muna konin agelin, akoma che teng ipi ti alungsetna thu asei a, iti alung ahol ding ham ti ho agelin, imu thei louvin aume. Alangkhat a Lhingneo le Thathang kilungsetna jong asang cheh cheh a, phat tin le nitin tobanga akimuto jing jeng lhon phat in, Lhingneo nu le pa chu alunghimo lheh jeng lhon tan. Hijeh chun agang lama Lhingneo chu aneite koma chensah loi ding tin lunggel ngaito anei lhon e. Ajeh chu thu ijat kisei henlang, kiphoh phoh jongle phachom taponte ati lhon phatna chu aneite koma sol loi ding ati lhon ahitai. Hinla hiche thu jong chu Lhingneo kihetsah le injo le guhthim in Thathang toh ana kijam mang khante ati lhon jeh chun aseidoh nom lhon pon, guhthim in toh agon anei jo lhon e. Ajing nikhon Minthang jong Ngangai in ahin deiteina dingin akisemtoh chet in Ngangai koma dingin ache tai. Ngangai toh akimuto phat in aman jong alungsetna le angaina thu chu aseipeh tan ahile, Ngangai in, ikimutona jong sot lou lai, ikihetna jong jan hi vel bep hinalai a, iti mong mong lungset neihin chan pai jeng ham? Ken vang lungset nahin chan thei ponge, tin ahin donbut e. Chun Minthang in ajah asei kit in, lungset hi alamdang e kiti khu nahet lou ham? Abang khat chu sottah hung kihetto jou le bou lungsetna hung peng um intin, abang khat chu khatvei mitmu a jong lungset kichan pai jeng jeng mihem hinkhoa beida lou ahi. Ken vang kahin mu ni a konin na umchan jouse jong kavet nomin, napao jongle kamoh ngai nom jeng jeh e. Ajeh chu kalungset jeh ahi. Kalungsetna nei hetthempi a, nei sanpeh popo le kahinkho hi kipah intin, chule kahin laidam sungin nagenthei sah ponge, tin akitem tan ahi. Chun Ngangai in donbut kit in, khatvei mitmu a idei mi um thei nante, hinla mi khat chu idei a ahile, amihina jong itobang ham, a insung itobang hinam kholtoh ding atama tam jeng ahi. Nangin kei le itobang mi kahi jong neihepon, ken le nang kahepon, iti imoh kilungset jeng thei ding ham, tin ahin donbut kit e. Chun Minthang in, henge, nasei chu adih e. Hijongle ken vang itobang mi hijongle chun kadeina le kalungsetna hi daichom ponte. Ajeh chu kum hijatpi hinkho kahin manna sunga hin nang banga kadei ding le kalungset ding tuni chanin kamu khapoi, atin, a insung thusim ho jong aseipeh in ahi. Ngangai in thu ijat asei vanga, Minthang in alungsetna thu asei teitei phat in aman jong hiti hin aseipeh tai. Nei lungset tahtah ahile kasei jouse nangai ding ahi, atin ahile, Minthang in jong, henge, lungset jal in nasei jouse ngai nange, tin akitep pai jenge. Ngangai chu mun danga kona hilai kho a chu in bahar a um ahi jeh chun achangseh in aume. Hijongle numei kipotup tah khat ahi jeh chun achang hijongle aboina ima aumpoi. Hitia Minthang kitep phat chun aman jong athusei bangin Minthang chu atoh ding aseipeh in, abang le tui akhaisah in, abang le akong abel ho chu anotsah kit ji e. Sapcha lengcha ahi a, insunga imacha atoh kha lou hel vangin, lungset jal in Ngangai so in apang jeng tai. Hinlah lungset jal le kinepna jal a abol ahi jeh chun, gim lheh jongle khonunga chan ding toh agel teng, agimna chu imalouvin agel kit ji e. Ngangai te jong hi mihaote khat ahiuvin, hijeh chun Minthang chu officer cha ahi tin jong jabolna anei chom pon. Ahimhim in Ngangai hin mi jouse kibangin agel jenge. Hitia Minthang abol gimna jong hi ichan a eilungsetna eilungsetna hi atah mong hinam tia akholchet nom jeh a abol gim ahibouve. Ni thum lhin nin Minthang in Ngangai komin, nasei jouse la kabolpeh jingin, ni thum jong ahung lhing tan, tun vang kalungsetna hi neisanpeh tan tin asei kit tai. Chun Ngangai in adonbut kit in, hiche ni thum bep ma chu iti kahin lungset jeng thei ding ham? Bible a Jacob in bon apu koma aji ding Rachel kum tampi lo a, nangin ni thum a nakilodoh got jeng le hithei ponte atin ahile Minthang in, ahile ichan ba kabol be nalai ding ham? Hitin nanop nop neibolsah inlang, achaichaina le neihin dalha kha le chun kei i kati ding ham atin, lungset jal in chapang ho abang jenge. Chun Ngangai in adonbut in, idia kahin dalhah jeng ding ham? Kadalhah lou ding jeh a kabolsah nahije. Thipbeh beh in kasei bol le chun ken aphat kahe nai tin aseipeh e. Hichun Minthang in asot val in kagim val le jong tilouvin, alungsetnu achanna ding ahipou le tin aseisei chu amo ngai jeng tan ahi. Nikhat Minthang in Ngangai lhung ana not pet in, Ngangai loi ho nungah khat ahungin, Ngangai koma, Bai, ama hi koi ba ham tin adong e. Chun Ngangai in, kadongmapa ahi tin adonbut e. Hitia Ngangai in ahin sei jeng chu Minthang in kidang asa lheh in, alangkhat a kipah vangin atot dan in agel kit e. Chun Ngangai golnun asei kit in, nangho banga idongma ho toh living together a i um thei le kipah um hih ding ham? Eijapa la sepai panga Kashmir langpeh a kikhosa den ta tin adonbut e. Chun Ngangai in thil umdan jouse chu agolnu aseipeh in, chule Minthang chu jan teng amaho in langa ageh a gache kit ji dan ho jong aseipeh in, nupa banga chengkhom ahi lhon lou dan thu chu ahil them e. Phat chomkhat jouvin agolnu jong ache kit tan. Agolnu potdoh jouvin Minthang in Ngangai chu adong tan ahile, Ngangai in jong lungthim sel in aseipeh in, tulai gollhang ho tahsan thei alhom val phat uva, Minthang in ahin lungsetna chu atah mong mong hinam ti akholchet nom jeh a, phat hitichan chu asuhgim ahi dan jong aseipeh in, chule hiche nikho chun Minthang kinepna bangin lungsetna jong achan tan ahi. Hinlah kichen masanga thengtah a hinkho mang din atem e. Ichan kagenthei be nalai ding ham tia akamchenga aseidoh nom lou vanga kingaise tah a um pet a, gelphah louhel a alungset nun lungset ahin chan jeng phat in, Minthang chu lungsung kipahnan abomin amoh nuinui jenge. Leiset chunga nungah hoipen nu toh kidei banga kigel khah jeh chun akipahna jong asang lheh jenge. Ajeh chu midang a din ima hihih jongle, Minthang a din vang Ngangai sanga hoijo le phajo ding lengdang koima aumpoi. Janin ama jong agolpa Thathang koma agachen, Ngangai in alungsetna asanpeh dan thu chu aseipeh in, nangni nakingai masat lhon lou vanga, keini kahung kichen masat lhon maithei ahi tin thanom tah in asei e. Agolpan jong kipahpi lheh in, agolcha lhona koma lai leng thei dia um lhon phat in amani jong kipana jal in sa akichoh lhon in ana khom lhon e. Ajing nikhon adongma teniu jaonan Minthang car a akitol un, kihuilha tagom in vet thei thei ho agave uvin, neh thei thei ho jong agane uve. Achenau mun tinin chim louvin thimthu jaila aoijun, akichen nung teng u jongle kingailu tah a um jing din akitem uve. Anopsah val jeh un phat che lam jeng jong ahepha tapouvin ahile, kho jong ana jing deh chet jeng tai. Amaho jong kino tah in, in lam jonin ahung kile tol kit tauvin, hinlah agei val tah jeh un kho ahung jing pa den tauve. Kho ajin phat un numei teni chu thah teitei angai lhon tan. Hijeh chun ama ama dongma cheh akithah lhon e. Thathang teni jong lhingneo te in alhung lhon tan ahile, insunga chun lhingneo nu le pa toh agang ana tou lhon e. Chun lhingneo pan Thathang chu ahin kouvin ajah a, Thathang, nopmo vangsa hih in, lhingneo hi mi ji dinga kiphatsahpi ahitan. Hijeh chun nangin jong tunia nakivoppi hi achaina pen hisah maitan tin aseipeh in ahile, Thathang lungsang chu mei bangin ahung san, thucheng kisei chu janmang jeng din jong adeipoi. Alangkhat a pan hitia thu ahin sei jeng chu Lhingneo in jong kidang asan, akam akaden jenge. Chun Thathang in adonbut in, Hepa, Lhingneo toh kakingai jong nahai ahipoi. Ahile itia hitia hi neibol got jeng ham? Ole kachagat kagenthei jeh ham? Tin lainat tah in asei e. Chun Lhingneo pan jong adonbut in, Nang toh kachanu akichen a, ipi alungmonpi a, ipi anei ding ham? Ven, ama khu agangpa ahin. Ama chapa khu toh hapta kit ding Lhingneo kicheng lhon ding ahitai. Nin suhboi theilou hel ding ahi, tin agih e. Hitia khotona beihel a Lhingneo pan ahou jeng phat in, Thathang chu alainat toh alunghan toh ahile, sei ding jong hethei louvin, amoh kithin den jenge. Phat chomkhat akingaito jouvin, Lhingneo pa chu adonbut kit in, Kachagat kagenthei jeh in, hiti lom hin neibol jong leu chun ken vang Lhingneo dalha thei deh ponge, keija hung hi thotho ding ahi, atin ahile, Lhingneo pa chu ahung lunghang tan, Nang chaga, nu le pa jong neilou, kon ipi ding nati ding ham? Lhingneo nahin suhboi popo le, ahinga laitol nalen lou hel ding ahi, tin nuise tah in ahin house tan ahile, Thathang in jong alungchang koina ding ahetapon, koi dongmanu pa ti umtalouvin, alol in aman in, alol ameh jeng tan ahile, Lhingneo pa chu midam theilou ahi toh ahile, alel val in, aul chim in, amai atom in, amit kang kile leu jenge. Chun Lhingneo nu le agangpa chun aphel khen nahna lhon e. Hitia Thathang in apa tha deh chet jeng amu phat in, Lhingneo jong Thathang chungin alunghang val in, angei beng khatvei abehpeh jouvin, Idia neilungset le, kapa hitia chu nabol jeng ham? Kapa bon hitia chu nabol ngam le, kikichenpi le chun, kei hi neithadoh teitei ding ahi. Tunia pat in hol jong avel in, neihin hol tahih in, kikhen ding ahitai, atin khotona beihel in ahouse tan ahi. Chujouvin apa koma ngaidam kithum in, Hepa, phat hiti chan chu nasei kangailou jeh a, tunia hitobang thilsoh kha ahitai. Hijeh chun neingaidam in, keiman jong nasei jouse ngai jeng ting, nalungdei lamin hinkho mang mai tange, tin aseipeh e. Apa thusei alungin apoh jou louna kikah a, atahsan pen alungsetnu kisan in hitia thu ahin sei jeng phat chun, Thathang in jong alunghanpi val tan, alainat alhaset toh ahile, um jong um nom tapon, hijeh chun thase tah in ahung potdoh tai. Alangkhat a Minthang, Delhi a um laiya akilungsetpi nu Alice in Minthang le Ngangai kidei chu thulam lenga konin ana hetan. Hijeh chun Ngangai phone number chu aholin, amu phat in, call ahin bolin, Ngangai komin masanga hinkho chavai tah a Minthang toh ana mankhom lhon dan tho chu ahin seiyin, chule alim lhon jong phabep WhatsApp a ahin thot in, Minthang chutoh kikhen lou lai dan in jong thu ahin sei e. Gollhang phatah a agel jeh a, akilungsetpi nunga hitobang thungei lou, jan manga jah dia jong ana deilou, ajahdoh phat in, alunghang valin aman jong agana gangin Minthang chu akouvin, Idia hitia hi neibol ham? Aumdan chu Alice nabolna banga kei jong hi bol ding neiti hichu na. Kei hitobang mi chu kahipoi, ken la pasal phatah danin kana gelin, nalim nalim jong tun vang kakidah in, kavet nom naisai tapoi. Sum nachoi jeh le nahaosat manin numei chungin kitah lou tah in hinkho mang kigo hih in. Nangho tobang pasal chavai ho jeh a numei hinkho tampi se ahi lam nahet lou ham? Nangho maman numei hinkho nasuse uvin, chuteng achaina le numei ho chatvai danin nasei un, nadem kit un, pahcha khu ikhoi lo lou le aphat lhin kah a pul ngailou ahi. Kaden, nang tobang toh kana kingai khah vang kakisih valin kajahcha val jenge. Tukal vang hol jong neihin hol kit da tan. Jan manga mu kit din jong kadei tapoi, atin achuti lunghan jeng tan ahi. Chun Minthang in jong kiphalam tah in, Ngai, nasei ho chu adih nai. Hijongle kei jong thu neiseisah inlang, kasei nei ngaipeh tadin, tin ataovin ahile, Ngangai chu tangtel kisih tan abangin, nangho tobang pasal muhthem ho tahtah hi kavet nom lou ahi. Ipi sei jongle chun katahsanna jouse kichai suh gam ahitai. Avelin hou jong neihou kit tahih in, nadongma jong kahi tapoi. Ikikhen theng mong mong ahitai. Nang tobang toh kichen sangin, ji neilouva um ding hijongle, khoh kasapoi, atin. Minthang chu paosah manlou helin, ui hou jong houvin, ahouvin adalha tai. Hiche nia kipat chun Minthang in akoma ngaidam thuma thil umdan seipeh ding ati jongle, anom tapon, a in a ahung jongle kot jong ahonpeh nom ji tapoi. Hichan geiya alungset nun abol jeng phat in Minthang in jong alona jeh ahe tapon, achan din dei hih jongle, hinglai pul adouvin, hinkho lhaleng vai tah in amang tai. Alangkhat a Lhingneo jong alunghan jeh in adongmapa khen jeng jongle, alungin amil thei deh pon. Abang kom le khotona beihela ana husetna, ana beh jeng chu akisih jin, hinlah apa koma akitepna thucheng apalkeh ngam tapoi. Ajeh chu ama le anite chapa Lalboi chu akicheng teitei dia, insung miten suntan sa jong aneh khom u ahitai. Thathang le Minthang golcha kingailutnan vang, puldou pet in jong asukhen jou deh lhon pon, puldou pet in jong akivop lhon in, hinlah alang langa lungsung dammo cheh hi lhon jeh in, malai hinkho bangin amang khom thei lhon tapoi. Minthang deh deh vang chu alungset nun, kamcheng khat jong seisah man louva, amoh khen jeng ahi jeh chun thohdan athem thei pon, alainat val jeh in ju po adon in akham teng, akisen in alunggel angaito ho jong, alunggel angaito ho chu amohsap phong jeng ji e, hinlah ama umna le Ngangai umna chu mun kigamlat ahi jeh chun, aumchan le athusei ho chu Ngangai in hetpeh le jahpeh in jong anei pha ji poi. Hiti chun akilhamon to thei jo jong um chom louvin, puldouna jeh in lhaleng vai pumin hinkho amang gel lhon e. Minthang in ju adon a, akham jing jeh chun, Thathang in agolpa koma aseiyin, Golpa, hiti behseh in hinkho mang jeng hih in, nang chung thu hi seito a semphat thei hinalai ahi je. Among monga numei khat jeh a hitia hinkho naman jeng pi chu iti hithei ding ham? Lungneo hih in, ken kabol toh peh kit thotho ding ahi, atin ahile, Minthang chu ahung kisen in, Nanga bon kibol toh jou louva, koiya bol toh ding nasei nalai ham? Keiya chu hou jong eihou nom talou. Ka hinkho man dan ho ahet chet phat a, eilungsetna jong kichai jeng ahitai. Nanga vang chu apa navoh jeh bou ahin, Lhingneo in namil thei deh lou ding ahi. Pasal nahi le apa komin jong ngaidam kithum inlang, Lhingneo jong chu aphat lhin kah in kiguhdoh jeng in tin ahouse e. Chun Thathang adonbut kit in, Golpa, nanga hi phat tampi kivat nalai ahi. Keija vang imacha bolna ding phat aum thei tapoi. Ajeh chu mi kicheng dinga kiphatsah a, aphat jong hung lhung kon ahitai. Min hichan aphah nunga ken iti kasuhboi nalai ding ham? Ineo laiyin kapa songin nana sep in, hinlah ken kei nei ngailut jal a nabol ahi tin nachungin kana lunghang poi. Eile ken ama kalungset jal a apa kavoh chu idia vetdana le housetna a einei thei ham? Lungsetna dihtah eilungset lou phochenna ahi mai e, atin Lhingneo chu themmo achan e. Chun Minthang in jong adonbut kit in, Numei lunggel le pasal lunggel chu iti nate thei ham? Numei lunggel le pasal lunggel chu kibang lou ahi. Nangin eingailut jeh ahi tin neigel them thei jongle chun, numei lungmol chun agel them dia nabol ham? Ken jong khonungin napa koma ngaidam kakithum thotho e, tin adonbut e. Chun Thathang adonbut kit in, Hiche jong chu kapan nahou phat masat jeh a bou nathum thei bep ahi. Tun jong amahon eihou phaleu, ken jong idia ngaidam chu kathum mo dih ding ham? tin adonbut kit e. Chun Minthang adonbut kit in, Nakichehsah a nalou chal vangin ima jong nahethem poi. Kei chu napan eivetda vanga nang kakhoto teitei jeh a bou eihou phat thei ahi. Nangin Lhingneo jeng jong houpi nom talou chu kon bana bol phat thei ding ham? Thil jouse a hi ineo masat le bou kilen thei bep ji ahi, atin agolpa chu a-oimo e. Chun Thathang in, Henge, kei mimol, hetna le chihna neilou kahi jeh a, Lhingneo ten jong eideimo uva eipampai u ahi kahenai. Hinlah nang chu ken nachunga khut kalhah ahipon, nangin kapa chunga joh nalhah joh ahibouve. Lhingneo chun kei chunga alhah ahi. Ken nang chunga chun khut nana lhah leng neihoupi nadem? Mimol kei tobang idia neikivoppi ham, neidalha tan nangin jong, tin kilhaset pumin aseitai. Chun Minthang adonbut kit in, ijat kisei jongle themna kichan laisen, nathemna ding aumpoi, aphachom ding jong aumpoi. Nangin jong Lhingneo chu nalungset tahtah ahilou jeh a, thi chana dia nadinpi ngapchat lou ahi mai e, tin agolpa chu a-oimo jinge. Thathang in jong adonbut kit in, ipi kabol a, ipi aphachom ding nahet um em, hin sei tang o. Mi akicheng dia um tauva, ken ipi kabol ding ham? Ole mi ji dia holsa chu gumang hen neiti ham? Thil jouse anu le apan gong jongle ama ada le idia hichan aphah thei diu ham? Aman ka angsung tah a nopna apeh jeh a hichan hi gei thei u ahibouve. Kadinmun hin nang jong ding le chun hethem thei nanate, atin. Hiti chun achuti kinel lhon tan ahile, Minthang chu ju akham jeh in agolpa nakhang a lut theilou ding thu tampi aseidoh khatan. Hijeh chun lungnom mo tah in Thathang in adalha tai. Amani golcha kinahna chu kikhohsah val jeh a kihetthem louna hung um khabou ahijeh chun, ahung limdoh phat in Minthang chu akiphalam lheh in, hijeh chun agolpa koma achen, ngaidam akithum in ahile, Thathang in jong Minthang sanga akingailutpi thei ding koima aneilou jeh chun, angaidam in akivop pha kit lhon tai. Ni phabep jouvin Lhingneo ji neina ding nikho jong ahung lhung tan. Lenkhom hol langa konin mai jong ahung kisam pan tai. Mai kisam gin chu midang a din ngainom um lheh jongle, Thathang teni golcha din vang pohnat aum lheh in, adeh in Thathang din vang thohdan ahahsa behseh jenge. Lhingneo ji nei chu kihetmosah a, galhat lou jeng ding ati vangin, agolpa Minthang in ateptep phat in ama jong ada thei tapon. Hijeh chun akigongdoh lhon in, amun tah a gajao ding anop lhon lou jeh chun, mun thip lai khat a kon hin agalvet tho lhon e. Phat masangin khohsa lou bangin um jongle, anikho lhin nin vang Lhingneo jong kipah jou tapon. Hijeh chun alunlhi akham kham vangin akham jou tapon, japi lah a chun amai mitlhin atom jenge. Hitia umchan jouse chu gal langa konin Thathang teni golchan jong amu lhon e. Bol dinga lom jouse abol chai phat un, Lhingneo chu hung kinungle kit talou din, aneite in lamin apui tauve. Hitia gari a akipoh phei pet u jong chu, Lhingneo chu amai mitlhin atom jinge. Hinlah Thathang vang chu lunglen kisan, imacha khohsa lou bangin aumin, Lhingneo umchan chu olmo lou tah bangin agalvet in, agolpa Minthang in vang agolpa pohnat ding dan agel le, alungin apo jou pon. Hijeh chun pasal ahi vangin amitlhi akitheh jenge. Thathang din vang kinepna abei tan, hijongle agolpa beh in lungmonga hinkho aman theina din, Ngangai kimupi ding lunggel anei pan tai. Agolpa hetlouvin ajing nikhon aman jong Ngangai chu aga kimupi tai. Ahoupi tile chun Ngangai in jong phatechan akihoupi nan. Hinlah Thathang in agolpa thu ahin minphah a konin Ngangai chu alunghangin, Minthang thu nasei got ahile vang, kihouda mai jeng hite. Mi jong, mi phalou ahi, atin. Minthang thu himhim chu angainom tapoi. Chuphat in Thathang in jong kamdam anemin, ipi hile, kasei got hi neiseisah inlang, neingaipeh tango, tin atao tan ahile, Ngangai in jong alunggel ahin khelin, Thathang chu aseinom cheng seidin asol e. Chun Thathang in aneo lhon a kona ahung kivop lhon dan ho le athusim lhon chu oltah in aseiyin, chule Delhi langa aumna a ahung chatvai thudan jong aseiyin, tua hinkho thah aman a, masang lai hinkho aman dan akisih a, akikhel dan thu ho asei jouvin, Ngangai in amoh khen jing jeh a, hinkho man jeh jong hethei louva, ju le sa khamna thei a akilhamon thu ho jong aseipeh in, Ngangai in ahetthem a, lungset avel a, achan kit lou le, a hinkho achatvai den ding thu dan jong aseipeh e. Hitia ama jeh a mi hinkho khat aset jeng ding chu Ngangai in jong gel thei pon. Chule Alice le Minthang chu akikhen theng mong mong ahi lhon tai, ti thu ahet them phat in, ase lunggel ahin khel kit tan ahi. Nilhah in aman jong Minthang chu akouvin akimupi e, Minthang komin ngaidam akithumin, ana hetthem lou jeh le lungnat val jeh a ana moh khen jeng ahi dan chu ahil them e. Hitianga Ngai chunga kinepna himhim anei lou nunga, alungset pen nun ngaidam avel a ahin chan a, lungset ahin chan kit jeng chu kidang asan adatmo lheh jeng e. Hijeh chun kon ipi aseipeh a, ipi thu ana jah ham ti chu adongin ahile, Ngangai in jong agolpa Thathang a kona thudih ahet chet phat a, hitia lunggel ahin khel thu dan chu aseipeh e. Agolpan angailut dan le adinga pan alahna chu akipahpi lheh in, chule agolpan ichan a akhohsah a, angailut ham amuchen bebe a chun, aman agolpa dinga pan alahna ho sanga, agolpan adinga pan alahna ho athupi thei joh dan chu amuchen in ahi. Ajeh chu agolpan aneo laiya, thi dinga um laitah a jong ana huhdoh a, tua kinepna himhim anei lou nunga jong ahin kipahsah kit ahi. Hinla aman panpina thei thei jin agolpa panpi jongle, kipana lentah agolpa chunga aboldoh khah jou lou lai ahi. Hitia ahung kingaidoh kit lhon phat in, injo le jaothulam leng jeh in khenna kol ni hung suh khan ti ati lhon in, hijeh chun lungtup mursuh a, inchen louchen semkhom ding lunggel ngaito anei lhon tai. Minthang in achun le jo koma Ngangai toh giltah a kilungset lhon dan thu aseipeh in, chule agang lama Ngangai toh akichen theina din anu le apa koma ange in ahi. Hijeh chun anu le apan jong Minthang khankho ding gelkhohna jal in agang lamin tu le be ho akisuhtup lhon in, Ngangai thum din Ngangai te in langa ache tauve. Ajeh chu Ngangai le Minthang ahung kikhen lhon a kona Minthang chu ju kham a, houthei beh thei louva hinkho aman jing a, alona jeh jong ahet lhon lou ahitai. Tua avel a Ngangai in lungset ahin chan kit phat a bou ahinkho man dan jong ahin khel bep a, ju le sa khamna thei thil ho jong ahin dalhah thei bep ahi. Hiti ahi jeh chun asei bangin thil kibolpeh ahile, injo le ahinkho chavai kit khan ti ati lhon jeh a kinotah a, Ngangai chu athumpeh jeng lhon ahi. Ngangai insung miten jong amani kingai lhon a akilungset lhon pou le, eihon idia ikham thei diu ham atiuvin ahin phatsah peh tauve. Kichenna ding nikho ho jong akitep tuh tauvin, agang lama kin gon ding ati jeh un, lhakit tarik 5 le bol ding tin alang langin akiphatsah tauve. Alangkhat a Thathang in jong lungnopna le kipana himhim amu jou lou phat in, monna ding ahipou le tin nungah chom chom ajol in akingaipin, hinla lhingneo chunga monna anei bangin koima dang chungin lungmonna amu jou deh poi. Hijeh chun athohnatna le seidoh thei louva lunggil a angaito ho chu lekha peh khat a asundoh jin ahi. Gol dang ijat kapol vangin nang banga lunglai einemsah ding aumpoi. Kalunlhi hi thih huling ting namil tange tin kakigel ji e. Hinlah lungsetna kapeh chu mil thei ding lungsetna ana hipoi. Ipi lunggel a kahin mil a, iti nang ngai kaban jou ding hitam? Hiche kalunlhi hi ngailai thilpeh a neipeh ahile, ken jong san ding hah lheh jongle, gou thil lu bangin kisan mai tange. Lungsetna dihtah neina chan ana hile vang, tuni khon navang ngaijin, genthei keima kap ponge. Kalungsetna san dan le kangailutna gil dan hethem louva neidalhah mong ahitah jongle, iba kalo ding ham? Nang beh in hinkho nom hin mang maijin lang, genthei khankho ding vang lungin jong gelda maitan. Kei vang nang ngainan ni le lha hi lamto ingting, chuteng katahsa jong ol ol in kem intin, kahin mil nikho hung lhung tei nante, tin angaina le a-itna thusim ho chu janseh le ban neichan lunlhi pumin asundoh ji e. Hichan geiya lhingneo a-it a, agentheipi jeng vangin agolpa Minthang jengin jong hiti lomlom a agolpan lhingneo chu a-itna agentheipi jeng din agingcha poi. Ajeh chu Thathang hin mi mitmu a lunglen kisah a, pana lou banga hinkho aman ji jeh ahi. Hinlah changa um teng phat chesah a, alenkhom lhon lai nikho ho le ana kitepna lhon thimthu cheng ho milmon alungsunga ahung kilang jin, chuteng kilhemdam jou louvin, kou kit theilou, nunlui khankho chesa ho chu sennao bangchan akapi ji e. Agolpa le Ngangai jong kicheng vah ding ahi lhon tah jeh chun, nikhat chu sana khang, molpang alep man gakihui lha hite, akiti lhonin, amani chang kichen kona, hitia gavah le ding chu nopthei asah lhon lou jeh in, Thathang chu akou lhonin, Thathang in jong chelou ding nopmo asah jeh chun ajui tai. Kipah le thanom tah in muntina acheuvin, lim ho pou kikap un nom asa lheh uve. Hinlah hitia nomtah a um lai uvin, phulou helouvin, Thathang chu ahung kisep lhun, hou thei louvin, khohe louva akijam den tai. Chuin amanin jong kino tah in Thathang chu hospital mun khat ahin apuilut lhon tai. Chun Minthang in jong doctor ho chu akimupin, agolpa ajen dampeh teitei na diuvin ataovin, chujongle sum le pai ijat lut ding hijongle aman abona apeh jeng ding ahi dan jong asei e. Aji nei ding kon tah a, hitia aloipa um jeng chu nopmo asa lheh in, chule aloipa khohe louva thi le hin kikah a hinkho aman jeh chun adalha thei tapon. Hijeh chun an le tui ho hung thah ji din Ngangai chu angansen, aman agolpa chu aumpi mai tai. Ajing nikhon vangphat umtah in Thathang in jong kho ahin he kit tan ahile, agolpa Minthang chu akipah lheh jeng e. Hinlah doctor hon Thathang chu alungchang natna a kona atahsa muntin dammo doh ahi tah jeh in, lunggimna le thacholna thei ho lhakhat lhani tobang abol louhel din aseipeh uve. Ijemtia thacholna thei a na atoh a, chule lunggimna bang anei kha le avel a dammo kit ding, ajen dam dan jong hahsa lheh ding ahitai tin, thil umdan jouse chu agolpa Minthang komin aseipeh uve. Hijeh chun agolpan jong akipapa na din totna ho pou asempeh in, adudu anehsah in, angailu lheh jeng e. Alangkhat a ajen le a pang nurse tese chu mi khoto themtah ana hi khah jeh chun, Thathang chu chaga genthei ahi ti ahetdoh a konin angailutna asang chom lheh jeng e. Thathang jong loipha golpha, ngaicha giva hinkho mang ahi jeh chun, hitia Stacy in ngailutna neitah a ahin sasah phat in amani jong ahung kivopdoh kit lhon tai. Nikhat amani jong kihuilha toh goma gakilolvah din ahung potdoh lhonin ahile, Stacy in hotel khat a lutpi gotna chu masanga Lhingneo toh ana toukhom ji lhonna mun ahi jeh chun, phat chesa khankho lui ho ageldoh in, amoh dinden jeng tai. Chun Stacy in, ipi nangaito a nadinden hitam o, hung loiloi tang o, atin. Chun amani jong hotel a chun atou lhonin, nehthei neh toh kihoulim akop lhon tai. Thathang in masanga Lhingneo toh ana kilungset lhon dan le hiche hotel a chu ana tou ji lhon dan thu ho Stacy koma aseiyin ahile, hiche pettah chun khohe phalou helin Lhingneo jong ahung vahlut e. Lhingneo amu phat in Thathang in jong anung ngat loi chelin Stacy komin, Lhingneo ahung e, tin olchan aseipeh e. Chule Stacy komin, akingai tahtah hi lhon hih jongle hen, akingai bangin um hitin, ken kangai dan le katahsan dan tho kahin sei ding ahije. Lhingneo khun ipi mongmong agel em, alunggel kahet nom e, tin ahile, Stacy in jong Thathang natna chu ahetthempeh jin, injo le kidapeh kha le lungnatnan sangin tin, dammo doh kit khante, atin. Hijeh chun athusei chu anoppeh tai. Chun Thathang in Stacy khut chu atuh in, ha seiyin, kei nao hi ahoihoi toh, aphatphat toh kalungset ji dandan hi. Tumasanga kana kingaipi nu chula mi genthei kahi ahetdoh phat a, eibeh toh, eijineisan toh, lungsetna hi kichepna abahsah jeng. Nao, nangin vang neilungset jingin lang, amasa a nu bangin kitah lou tah in hinkho mang hih ta o, atin ahile Stacy in jong, henge he u, hitobang dinga chu neigel ham, tin adonbut e. Hitia kihoulim lhon chu hotel a tou jousen aja che un, amani lam chu ahin ve cheh jeng uve. Lhingneo in vang a-o a konin jong Thathang ahi chu ahethem pai jengin, chule Thathang in mi kitah lou tah a ahin sei jeng chu alunghanpi valin, hijeh chun aneh ding jong don thei talouvin, lunghang tah in Thathang teni hing lam chu ajon phei jin, najahcha louva hitia chu mi lah a neiga joh lele ham? Kapa chunga khut nana lhah jeh a hichan gei iphah lo ahi lam nahet lou jong ahipoi. Nei lungset tahtah ahile ba, tua hi lengdang nasan pai jeng ding ham? Nahi tilou le ba, hiti pon ati, atin lunghang tah in hotel a kon chun avahdoh paipai tai. Mipi chun amaho thum umchan chu lungdong tah in amo vet jeng tauve. Lhingneo in mi lah a hitia ahung hou jeng chu apon alheh in, chule lungtup amolso jou lhon lou nunga jong ui le kel banga hinkho aman jeng lhon chu apon adihset in ahi. Hijeh chun aneh thei neh ban jong ne jom thei talouvin, lainat tah in chumuna kon chun ahung potdoh in ahile, Stacy in jong anung ahin juidoh paipai e. Lungthim natnan ahinkho ahin lo dim phat in, anatna ahung pungdoh kit khatan ahile, khohelouvin adinna muna konin alhuden kit tai. Chun Stacy in jong kino tah in agolpa Minthang chu hospital mun lang hin del loi din aseipeh in, aman Thathang chu hospital a agang lamin apui phei tai. Thathang natna chu asan val tah jeh in operation bol teitei ngai tan. Hinla aman thisan anei lhom val jeh in operation bol ding jong ahithei kit poi. Chuin Minthang le Ngangai chu thisan pe din akigong lhon in, hinla amani thisan le Thathang thisan ana kibah kit lou jeh chun ahithei kit tapoi. Thathang thisan toh kitoh ding ahol un ahile, adang dang chu amu nauvin, vangset umtah in hiche nikho chun Thathang thisan toh kitoh ding chu amu jou tapouve. Lampi dang umlou hel phat in amahon jong lunggel ngaito asei khom in ahile, achaichai nan koitabang ngailut jal a mi khoto them khat toh um a, mi hinkho huhdoh nom aum le tin, athisan group chu asei un, eimi WhatsApp group ho a athethang tauve. Hiche thu WhatsApp a hung kithot chu Lhingneo loipan jong ana simdoh in, mipha mi lunggel them khat ahi jeh chun aloinu koma, nanga jong hitabang thisan chu hilou ham, tin adong e. Chun Lhingneo in jong, henge ahi je, tia asei phat chun aloipan jong, mi dinga ipanna thei dang le ima umlouva, mi hinkho khat huhdoh thei a i um jong hi vangphat aum lheh e. Nang hiche hospital a chun gachen lang, agana gangin nathisan chu gape jengin, keiman insunga toh thei thei ho ana tong jeng tange, tin aloinu chu anop thu le ada thu jong seisah louvin asol e. Lhingneo jong thuphalou helin thilpha bol ding chun akipatdoh paipai in hospital mun chu ajon tai. Agalhun le aginchat phah lou helin anunluipa Thathang ahi chu ahedoh tai. Thathang ahi hetdoh phat in alunghang valin ahung kinungle kit go tai. Chun nurse Stacy le Minthang in Lhingneo chu akham lhon in thil umdan jouse aseipeh lhon e. Ama jeh a hichan gei Thathang alhun lo dan thu jong ahil them lhon e. Chule lekha khat a angaidan le a-it dan thusim banga ajihna lekhabu jong chu avetsah lhon in ahile, Lhingneo in jong asimin, hichea kon chun Thathang in ichan geiya alungsetna agentheipi ham amuchen in alhisohpi leu jeng e. Hicheho jouse amudoh a, ahetthem phat in Lhingneo in jong alunggel ahin khel in athisan manlu tah chu Thathang a din apedoh tai. Apeh chaichai in ama jong mi ji mi mo ahitah jeh chun aumsot thei dehpon, hijeh chun akinungle kit tai. Thathang sunga thisan akikhailut chaichai in doctor hon jong operation bol din apolut tauve. Pamlang in Minthang in dip le lai kidop pumin agolpa chu anga in ahung damdoh teitei nadin pa henga ataopeh peh jeng e. Louthem hon jong theitop sun Thathang chu aboipi uvin ahile, vangphat umtah in ahinkho chu ahuhdoh nana uve. Hinlah ahinkho chu ipi ham khat jeh a jong kimoh chai jeng thei dinmun a ding ahitah jeh chun, amasa a asei bang bang un, lunggimna le thacholna hoa kona kikangse phot din aseipeh kit uve. Pathen lungsetna jal a ahung damdoh kit jeng vangin, mi bangin ahat jou tapon. Loi le pai nung phajou louvin, mi hinkho otcha bep in hinkho amang e. Hijongle agolpa Minthang in akhohsah lheh in, akipana ding lampin bou apui jing e. Minthang le Stacy khohsahna jal in phat le nikho chal dungjuiyin, Thathang jong ahung dam jep jep in, ahung hat jep jep tai. Agolpa Minthang chu ana ji nei ding kon cha. Agolpa Minthang chu aji neina ding nikho anaival tah jeh in, lungdei bangin aumpi jou ji tapon. Hijeh chun ijakai avetup din Stacy chu angansen. Stacy in jong ana tohna muna phat chomkhat din chuti akila in, lhakang louvin Thathang chu aumpi e. Hetman louvin Minthang le Ngangai kichenna ding nikho jong ahung lhung tan. Hiche nikho chun Thathang le Stacy jong thanom tah in agajao lhon in, chule Lhingneo te nupa jong agajao lhon e. Agolpa Minthang in asana khang alhah kona houlimna anei pet in, neosen a kona Thathang toh ahung kivop lhon dan thusim chomchan mitlhi pumin ahin seiyin, chule ahinkho jong ana huhdoh a, tua lungtup molso thei a um jong hi agolpa Thathang jal ahi tin japi lah a chun aphongdoh e. Aman asei be nan, tuni kho hin kagolpa chunga kakipah mong mong in, adinga thil tampi bolpeh kanom e. Hinlah tuni kho a hi thil tampi kabolpeh jou lou ding ahitan. Hijeh chun kabolpeh thei sunsun hi kagolpa kipah tin eisanpeh le kanom e atin. Agolpa henglam chu ajonin akoiyin thil manlu tah khat chu apetai. Chujouvin Minthang in tuni kho hin kagolpa hi midang ho bangin dam le kakoudoh a thil khat khat beh ngailut jal a kabolsah ding ahin. Hinlah adammo pet ahi jeh in, hiche jeng jong chu kabolsah ngam poi tin, agolpa chu japi maiyin aseipha lheh jeng e. Minthang in phat amanchai phat in program kigong chu abanban in achal lhauvin, achaina langin koitobang phat ong mang nom um le tin, conductor pun phat ahin hong e. Chun Thathang chu akipatdoh jel in, mipi masangin ahoulim in, tuni kho a kagolpan alungtup amolso thei tah jeh in kakipah lheh jeng e atin. Agolpa kipapina thu tampi asei jouvin, kipapina jal a bolpeh thei thil dang la ima kanei jou pon. Ka o hi ngei hih jongle la khat beh a vailhah lou ding kanom poi atin. Tumging asaiyin, O sana, sana khang hoilai, hung kihijin, ibolnau gamlei hi hin ven, nomin da le chun nang jong che mai ding nahitai tia Pu Thangzalen Doungel in asah chu Maojin Jen in a-oilhan ahile, mipi hung kikhom ho chun angainom thei lheh un, akipahpi thei lheh jeng uve. Hinlah lasahna a o ahasen valna lamin asunglam natna chu ahung thahnat doh kit tan ahile, program a jong jaochai thei louvin aum lo tai. Stacy in agang lamin hospital a apuiyin, kin kichai chaiyin Minthang in jong agolpa chu ahol paiyin ahile amu tapon. Chuphat aman jong Stacy chu phone abol loi chelin ahile, Stacy kamchenga konin thil umdan jouse ahethem tai. Chun kino tah in a car chu atolin, agolpa umna lang chu aloinu toh thi delin adel phei lhon tai. Lhingneo in jong mi ahoulimna a konin thilsoh chu ajadoh tan. Hijeh chun agang lamin hospital mun lang chu aloipa adelpi tai. Vangset umtah in amaho galhun lama chun Thathang chu oxygen ana kitohpi in, houlimpi thei in jong ana um tapoi. Koi houlimpi malah in khatvei vei le ahung kisat jin, vet jou jou jong ahi tapoi. Hiche nikho vang chun Doctor Son jong alolhinna jeh ahechom tapouvin, athi ding ngah in amo vet jeng tauve. Minthang in agolpa umchan avet jou lou hel phat in atu in akapi jeng tan ahile, Thathang in jong adamdoh jou lou hel ding akihet phat in oxygen atohpi u chu aladoh in, agolpa komin kipah thu seidoh theilou sasan asei tai. Chule amani beh in hinkho nom ahin man lhon a, phattheina simsen lou achan thei lhon nadin ham le vang jong abu in, achaina pen in, Pathen goupeh chapa nahin nei lhon nikho teng, nagolpa keima geldoh nadin Thathang tin hin minsah teitei in tin availhah e. Alangkhat a Lhingneo jong ajipa akoma um jongle Thathang chu ana lungset sa ahi jeh chun ave jou tapon, hijeh chun kitem jou louvin akoiyin ngaidam akithum jeng tai. Thathang in jong seidoh theilou sasan ahin houpin, tunin vang namil tange. Phat chesa noplai ni kou kit thei ding hijongle kaphat hoilai cheng achul nungin kou kit da tange boi. Nang be in hinkho nom hin mang mai tan. Kangaidam e, ati jou jouvin akisat in, asei got cheng jong seichai man louvin aha in ahuh tan in, tongdon thei louvin aum tai. Thathang in leiset hinkho bei ni geiya amil jou lou chu amuchen in, hijeh chun apon aval in, sennao bangchan asutika jenge. Koima apon alou umpouvin, abonchauvin sennao bangin asutika jeng tauve. Athi chu hing kit thei ding ahi talou jeh chun, Thathang lungdamsa chu it lheh uhen lang, lhalel lheh jongleu, bon leisoh a vui teitei ngai phat in, leiset a kinungmu kit talou din, vuilimna kin jong ajing nikhon anei tauve. Agolpan angailut behseh jeh chun, lhanmol jong hoisel in asempi in, akimvel ho a jong aloinu pahcha hoi tahtah ho aphusah in ahi. Hitobang thilsoh jouse Lhingneo loipan jong amit tah a amu a, ahetthem phat in aloinu chu a-oimon. Idinga hibanga min nahin lungset a, nana dalhah jeng ham? Atil abul a kon chun, neina seipeh inlang, neina hilthem le chun, idia kahin suboi lhon ding ham? Atin phat jouse kikhel nungin, Lhingneo chu themmo achan e. Chun Lhingneo in jong aloipa komin ngaidam akithumin, achesa chu kou kit thei ding lah ahitapon, iba ilo ding ham? Eiho thusim hi khonunga nu le pa khangdongte ho mit hahdohna hung himai tante, atin ama jong themmo akichan lheh e. Kum ni jouvin Minthang le Ngangai in jong achapa lhon kum 1 lhin kipapinan birthday thupi tah in agonpeh lhonin, hichea chun Lhingneo teni jicha jong akou lhon e. Hiche nikho jong chun Minthang in ahoulimnan agolpa phatna thujeng aseiyin, chule a-it tah agolpan adalhah nunga ahet jingna dia achapa lenpen min chu Thathang tia amin voh ahi dan jong japi maiyin aphongdoh e. Amani golcha kingailutna chu mi tampin kidang asauvin, chule muntin le lhangtina amani golcha kingailutna chu thusim bangin aseiyun, kihilnan anei tauve. Thusim jong hiti chun ahung kichai tai. Hiche thusim a kon hin mudoh thei le jildoh thei tampi um nan tin, phatecha a ngai hon iphatchompi diu kinep a um lheh in ahi. Hiche thusim a kona mudoh thei themkhat hin sei ing tin, mudoh thei adang ho vang eima eiman ana kikhol tau hite. Minthang le Thathang teni golcha kingailutna a kona mudoh thei khat chu, kingailutna dihtah in akhohsah in, apohnatpin, aphatchompi e. Amani banga kingailutpi thei golpha nei mi chu mi vangpha ahije. Ajeh chu mi jousen golpha adei cheh in, hinlah koima jousen golpha anei jou dehpoi. Mi genthei sangin mihao chu nungah hon jong adei jouvin, chule nu le pate ho jengin jong achanu teu ji din adeisah jouve, ti hi mudoh theiyin aume. Hijeh chun tuchan a lekha sim nalai hon jong ha simun, simun lang, asim lou hon jong ipi hi kibol le phachom dem ti lunggel ngaito nei cheh u hite. Hinlah gah hettha ding khat chu, mi jouse lekha them thei jeng ahi dehpon, mi jouse mihoiyin apeng pon, mi jousen thusim angainom dehpoi, mi jouse lasa them hitale, lasa them manlutna chu umtalou ding ahi. Hijeh a chu mi lekha thep lou man, avaichat mana mu neo a deimo jeng ding jong vang ahi dehpoi. Ajeh chu mi abang khat chu athaset jeh a mi doh jou lou um jongle, mi abang khat chu insung dinmun in ajil lou jeh le, ahilouleh aveiset jeh a aphah ding chan pha jou louva um jong mihem tampi um ahi. Lungsetna dihtah hin angolpi ngamin, athipi ngame ti jong mudoh theiyin aume. Hijeh chun nungah gollhang hon hethem un lang, naji dinga nadei lhen mong mong ahilouleh mi kimo lungsetpi jeng hih in, nangin naji dinga nagel lou jeh in kikhenna jong iman gel hih jongle chun, nakingaipinu pa chun lungsetna dihtah a nana lungset ahi khah le ahinkho nasuhchat vaipeh thei ahi. Mi abang khat chu pohnatna anei teng akap in, aumchan le amaisoh a konin jong hetdoh thei in aum ji e. Hitobang miho chu apettah a vet jou ahi ji lou vangun, phat ahung che che teng hinkho thah amang thei pai kit ji tauve. Mi abang khat chu alunglet ji un, lungnatna thei dinmun a ho a jong pana lou bangin aum thei kit un, hinlah mi koi tobang ham khat chu apet a pana lou bangin um jongle ol ol in adoulel cheh cheh un, achaina le lhahsapna le thina chan gei jong ageilo jiuve ti jong mudoh thei in um e. Tunia thusim seinom hichan chu hitan tin, lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Thusim aban le avel in kimuto kit tau hite. Damsel sel cheh tauvin. Bye bye.